Bonjour, bienvenue au Musée Costi pour le deuxième mardi de chaque mois, du mois de mars, pour notre œuvre du café que nous allons découvrir dans quelques instants, une fois de plus, dans ce musée. Pour cette occasion, pour l'œuvre du café du mois de mars, nous avons choisi de vous parler du désir. C'est en effet le thème du Printemps des Poètes qui a lieu du 9 mars, donc aujourd'hui mardi, jusqu'au 21 mars, jour du printemps. Ce Printemps des Poètes célèbre le désir et quoi de mieux que l'écrin du Musée Costi pour vous parler du désir. Pour cette œuvre du café, nous nous sommes entourés des poètes de la vie multiple. C'est un collectif de poètes qui vit dans le Bergeracois et qui se rassemble à une quinzaine d'auteurs, de poètes qui écrivent une revue et aussi, que je vais vous montrer dans un instant, et qui nous ont fait l'honneur de venir au Musée Costi pour vous présenter des textes de personnages, de poètes connus ou moins connus, et nous allons les découvrir tout de suite. Je voudrais vous présenter, j'enfile mon masque et voilà, je suis avec vous. Je voudrais vous présenter Franck, qui est ici à ma droite, Franck Tremoulitas-Guizot, Daniel Malbranc et Robert Pons, qui font donc partie de ce collectif de poètes. Et je voudrais vous montrer aussi, aux éditions Gallimard, ce livre de Catherine Pozzi. Franck, tu vas lire un poème de Catherine Pozzi, deux même. Hein. C'est une édition que vous pouvez vous procurer en librairie ou à la médiathèque de Bergerac. Vous montrez également cette revue donc, dont je vous ai parlé, qui est La vie multiple, et qui présente plusieurs poèmes, plusieurs recueils des poètes que je vous présente aujourd'hui. Et puis, ce livre de Daniel Malbranc, Daniel, que vous avez écrit pendant le confinement, j'allais dire que vous avez fini pendant le confinement, mais que vous avez pris le temps d'écrire puisque c'est votre vie. Vous l'avez présenté à la radio il n'y a pas très longtemps. Vous nous direz où on peut se le procurer Bien chez l'éditeur Germes de Barbarie. Bon, très bien. Je le répète parce qu'on va peut-être pas l'entendre, mais cette édition, voilà, Germes de Barbarie, on peut se procurer ce texte. Très bien. Bonne œuvre du café sur la poésie et je laisse ma place à Franck. Je vous invite à rencontrer Catherine Pozzi. Appartenant à une illustre famille bergeracoise, Catherine Pozzi fut une poétesse qui a marqué son temps. Elle voit le jour le 13 juillet 1882 à Paris. Elle y décédera le 3 décembre 1934, terrassée par la tuberculose. Elle connaîtra une liaison avec Paul Valéry, croisera Raïssa, Jacques Maritain, sera l'amie de Rainer Maria Rilke, Anna de Noailles, Jean Paulhan, Colette. Son père, Samuel Pozzi, fut le premier titulaire de la chaire de gynécologie de la faculté de médecine de Paris. Elle repose aujourd'hui au cimetière Beauferrier à Bergerac. Nous allons partager tous ensemble un premier texte intitulé Nyx. Nyx signifie la nuit en langue grecque. Nous sommes chez Costi, n'est-ce pas? C'est un texte qu'elle a écrit dans une extase mystique, inspiré d'un sonnet de Louise Labbé. Ô vous mes nuits, ô noirs attendus, ô pays fiers, ô secrets obstinés, ô longs regards, ô foudroyantes nues, ô vol permis outre les cieux fermés, ô grand désir, ô surprise épandue, au beau parcours de l'esprit enchanté, au pire mal, aux grâces descendues, aux portes ouvertes où nul n'avait passé. Je ne sais pas pourquoi je meurs et noie, avant d'entrer à l'éternel le séjour. Je ne sais pas de qui je suis la proie, je ne sais pas de qui je suis l'amour.
Francky, tout à l'heure, nous a présenté Catherine Pozzi, poétesse du désir à la même époque. Roni Vivien, une autre poétesse, fut vraiment celle du désir. Ses chants à Lesbos a scandalisé la société de l'époque. Elle est morte à l'âge de 32 ans en 1909 et toute son œuvre est pleine de désir, comme ce poème que j'ai choisi, Nocturne. J'adore la langueur de ta lèvre charnelle, où persiste le pli des baisers d'autrefois, ta démarche en sorcelle et la perversité calme de ta prunelle appris au ciel du nord, ses bleus traîtres et froids, tes cheveux répandus ainsi qu'une fumée clairement vaporeux, presque immatérielle, semble, ô ma bien-aimée, recéler les rayons d'une lune embrumée, d'une lune d'hiver dans le cristal des ciels. Sous ta robe qui glisse en un frétillement d'ailes, je devine ton corps, les lys ardents de tes seins, l'or blême de l'aisselle, les flancs doux et fleuris, les jambes d'immortel, le velouté du ventre et la rondeur des reins. La terre s'alanguit, énervée, et la brise chaude encore des lits lointains vient assouplir la mer enfin soumise. Voici la nuit d'amour depuis longtemps promise. Dans l'ombre, je te vois divinement pâlir. Oui, bonjour à tous. Alors, la poésie, elle se décline aussi en chansons. Je ne vais pas rappeler tous les poèmes, les grands poèmes qui sont connus par rapport à des compositeurs qui ont mis des musiques magnifiques. Bon, je parlais de Ferrat, par exemple, avec Que serais-je sans toi d'Aragon, mais c'est un exemple. Et donc la chanson aussi, elle peut être aussi très poétique, et donc dans ses paroles, et puis avec une mélodie qui magnifie un petit peu le texte. Comme tu l'as dit tout à l'heure, le Printemps des poètes, c'est consacré au désir. Et donc récemment, j'ai écrit une chanson, et j'ai composé aussi la musique, qui parle du désir amoureux, mais un peu particulier parce que c'est le désir amoureux, le premier désir amoureux quand on était petit. Et cette chanson parle de ça. Elle s'appelle Premier amour et je vais essayer de ne pas trop la gâcher. Madame, tu étais petite, j'avais 10 ans, t'as oublié ton soupirant trop vite. Je ne voulais plus de toi au jeu, parmi toutes celles que l'on disait de toi plus belle qu'un peu. Frôlant le bord de tes lèvres, mon cœur vibrait, pendant que mes mains brûlaient de fièvre. Je sentais en moi pour toujours tant de plaisir, mélange de gêne et de désir, l'amour. L'amour à 10 ans petite, j'étais déjà prêt au serment pour nous deux à m'engager de suite. Quand toi tu me faisais grand cas, préoccupé par ta robe fleurie, une poupée au bras. Comme j'adorais très tôt poète, tes petits pieds, pour te moquer, tu me tournais la tête. Nous avions si souvent joué les amoureux, qu'une promesse brillait dans nos yeux d'aimer. Tu parlais de bijoux de jeu, moi j'écrivais le serment, car nous étions différemment sérieux. On installa la dinette, on dansa, car il le fallait bien, pour un mariage grand train, tout ça. Tu jouais si bien la comédie, que je crus trop tôt pouvoir t'appeler tout haut chéri. Et j'ai osé car je rêvais embrasser ta joue. Depuis cet instant je ne joue jamais. Madame, tu étais petite, j'avais 10 ans, t'as oublié ton soupirant trop vite. Tu jouais si bien la comédie, que je crus trop tôt pouvoir t'appeler tout haut chéri. Et j'ai osé car je rêvais embrasser ta joue.
Depuis cet instant, je ne joue jamais. Madame, tu étais petite, j'avais 10 ans. T'as oublié ton soupirant trop vite. Nous continuons notre chemin avec Catherine Pozzi. Cette fois-ci, nous partageons ensemble Maya. Ce texte, pour la poétesse, c'est l'évocation d'un souvenir lointain avec cette civilisation dont elle se sentait très proche. Voyageons avec elle. Je descends les degrés de siècle et de sable qui retournent à vous l'instant désespéré. Temple des temples d'or, j'entre dans votre fable, Atlantique adoré. D'un corps qui ne m'est plus que fuit enfin la flamme, l'âme est un nom chéri, détesté du destin. Que s'arrête le temps, que s'affaisse la flamme, je reviens sur mes pas vers l'abîme enfantin. Les oiseaux sur le vent, dans l'ouest marin s'engagent. Il faut voler, bonheur, à l'ancienneté, tout endormi profond où cesse le visage. Roger, le champ, le roi, l'arbre longtemps bercé, astre longtemps lié à mon premier visage, singulier soleil de calme couronné. Deuxième poème que je vais vous lire, il est tiré de mon propre recueil anthologique, Des nuits de l'outre soie et de certains jours renaissants, publié aux éditions locales Germes de Barbarie. Fallait la voir sur sa mobilette, pleine d'espoir en tête, fallait la voir, robe légère, autour d'elle flottant, soulevée par vent fripon, et tout le long de la route, entendre s'égosiller les klaxons, fallait la voir ainsi sur son nuage, depuis Mussidan, voler en ce bel été de juillet jusqu'au subtil rendez-vous. Enfin, fallait la voir déboucher émue, place nationale, égarer l'engin propulseur, comme si ce fût monture de rêve. Fallait le voir, lui, alors, en terrasse, attablé devant un verre de bière au bar du midi. Il était midi, et se lever lorsqu'elle parut, parée d'insolente jeunesse. Fallait le voir alors, lui frissonnant de cette étrange et suave inquiétude qui étreint l'âme lorsque tournure du destin s'entrevoit et l'heure augurait belle courbe, splendide horizon, lendemain qui brille. Oui, il fallait s'en convaincre. Fallait les voir ensuite, rêve à rêve, s'absorbant, le silence avait fragrance de regard, les regards douceur d'abîme, jusqu'à plus soif de la soif de l'autre, l'un et l'autre, ivres en plongeon d'amour, cil à cil, puis seul à seul, et fallait voir comme le monde autour d'eux, peu à peu, s'évanouissait.